Yén ané ngelah jam, ora. Iki seluan tunggal srek ya. Pi. Sajodan, pakai lipi itu aku. Ampun, ada hati besar. Siap, wis siap. Wah, to pasti siap suud ngamal lipi to gampang. To gue ngadu sang-sang lipi. Soalnya umur siap ngamal lipi. Lipi ada nggak siap? Atau ada lain. Cibaran lemah kantor lipi zaman kami. Dia siap ngamal lipi. Adi rasa wayo campur halus kok biasa. Wayo campur halus. Nah, aku sedengeng aja. Tugas ini paling kecil. Zaman kuno ya, alih kerja sing ada. Di pemane alih kerja sing ada. Alih kerja ngetis, pakai mobil, sing siap. Ada yang cekak aja. Itu lah, habis pertanyaan. Ada cia. Satu lagi. Satu lagi. Satu lagi. Melali. Ijo ci melali. Ke pasir. Jojo gitu, ci ganti melali. Ada rasa dini gitu, di bidang apa sini. Sing telah, benci jajak kan. Lu mirip cikuan ini lo. Silakan. Pakai kunyum. Sandang pangan sing buana. Ada beli-beli lagi. Bajang-bajang jegeg jegeg. Woi. Kijang sojit sing jegeg. Unduk tuh saja dah. Saja walau aku nak dulu masih suasana. Ini awak di desa. Ya, ini tertutup. Itu masih sebalik nih. Ini awak di pesisir. Kali ini ke gunung. Pernah si Otto. Main menang menyetia. Oh, saja. Nah, yén saja ci melali ke pasih, cang takon ci. Aku takon ci. Apa krana di pasih liu ada bé? Ah, ulung mah bé di pasih ya. Boleh, ci. Pas takén jawab ci, ya. Apa tu, apa tu? Krana di pasih liu ada bé, sawiréh di pasih sing ada mé. Aku kok di pasih jam mé. Di pasih ada mé. Ada bé liwat nih. Calon mé. Bé liwat nih. Calon mé. Ada rasa calon mé. Kok dah mati mé gitu. Nah, pun semua gitu. Nah, calon sih. Nah, kok sih. Apa krana yén di pasih warnané pelung? Pesekan dan dalam dong. Sing. Bukan singa. Ah, sing, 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 sing. Bukan, oke. Sawiréh jaler ikan paus yang mesum. Ada paus bejaler ya? Oh, ada di luar negeri kan ya, Paus Fransiskus. Lendo, lendo, lendo. Oke, lo. Wah. Halo. Halo. Absen. Jadi, ini cita kono. Oke, kamu nggak tahu tuh. Benar. Au. Bodoh pekelung nih, aku ngerasa ngajak kamu ini sih gitu nih. Tumben jani matamu ke sini. Bagus. Dua. Pamekasan ini mau nanti sih, bares. Nah, mumpung bares. Oh, cari dia kenapa lah? Yakin jangan lebih meneh. Cang ini motor senang. Motor ini sih. Oh, siapa dia sih? Jangan lawan, anu, ya. Cuk. Biang ibu yang orang. Ya, udah dia bilang mau sih. Ya, ya. Cang motor. Suaranya malu. Oh, jangan di motor. Oh. Oh, ini cewek. Misi kedek juga, ya. Misi. Halo. Oke, duduk. Iya. Ketek. Oke, di sini. Rem dadak. Di rem dadak. Rem dadak. Rem dadak. Jangan mau kosot ngajak dulu, Cik. Kebelah itu aja. Itu keren dong. Hah? Yang motor. Oh. Gandeng, nah. Gandeng. Keren, keren. Keren. Sing cinta buat nano. Ah, sing juari dah. Nah, kan si dua dia nano dah. Hah? Saya dia nano sih dah. Tapi, sakéwala, motor di silih sana. Ah. Aduh, saya motor aja nano. Ajin motor aja, ajin nano, terus sedang melek. Aduh. Ilih. Ding, urip. Lakon sang awak mani, ding. Mani, ding, ding. Nganggo mesin komputer. Bang sing nggak cah parilaksana, tidak mesin. Jember pariwisata Bali. Aduh, selalu. Itu wong candé. Candé. Ya, gitu. Gitu. Sing, sing. Kali apa sih, Pak? Yo, sing nawang nyén, sing kamu yang kau nyén. One, one step. One step, one step, one. Pasti jajak juga. Minta maaf. Sudah lama menunggu. Enggak, Tuan, enggak marah sekali, Tuan. Enggak, Tuan. Enggak lah. Enggak, Lek. Oh, Lek. Enggak, Lek, Tuan. Oh, baru sampai. Ya, ya. Kamu kerja? Ya. Ini penting. Coba. Cik Uno. Itu lah, kemari. Kemari, kemari, nak ngomong. Bahagia sekali. Diikutkan di dalam rombongan Ratu Juliana. Akhirnya, bisa sampai di Bali. Bali yang impikan sejak dulu. Ya, kan di Jakarta, ya. Oh, iya. Bali sangat terkenal di seluruh dunia, termasuk di negeri Belanda. Di Bali ada apa-apa, pura yang sangat indah, ada alam yang juga sangat indah, ada adat istiadat yang tidak bisa diambil orang, hidup dan terus berkembang. dari Kahyangan Putra. Oh, contoh. Apa nama? Upacara Tumpek Mayang. Oh, Tumpek Mayang, Bang. Oh, itu bukan. Ada satu lagi yang suka di Bali. Apa itu, Tuan? Orang Bali ramah-ramah. Seperti saya, Tuan, ya? Seperti kamu, Gedang dan Gedé sangat ramah. Ada ramah, si ramah apa amah nih? Tuan, saya paham kecewaannya. Dan saya siap mengecewakan Tuan. Mengerti. Pasti masih ada dendam di antara kalian karena bangsa Belanda telah menjajah bangsa kalian. Tidak ada maksud menyinggung, Tuan. Dan juga minta maaf atas perlakuan ketua di zaman itu. Oh, sebenarnya kedatangan Ratu Yuliana ke Bali itu adalah untuk operasi perdamaian dari sebelah barat, sekaligus membawa lontar-lontar putih untuk dikembalikan ke Bali. Itu sebagai tanda permohonan maaf dari bangsa Belanda kepada bangsa kalian. Nah, kami juga berterima kasih kepada bangsa Belanda, Tuan, karena banyak kasada basa berasal dari bahasa Belanda, Tuan. Oh, jadi bahasa Belanda dipakai? Dipakai, Tuan. Seperti apa? Contohnya gratis, Tuan. Oh, gratis. Gratis, ya. Oh, itu dipakai. Dipakai, Tuan. Ada lagi? Ada. Engsel, Tuan. Oh, engsel. Engsel is pintu is like yes. Ya. Yes, engsel. Yes. Is pintu, pintu yes. Is like yes. Ya, engsel. Ya. Ya, ternyata banyak bahasa Belanda yang dipakai. Bahasa itu bagian dari budaya. Itu artinya kita mempelajari budaya satu sama lain. Bahasa bagian dari budaya. Aku mungkin jangan jadi aku di Bali. Nyalani pada bulan bahasa Bali. Oh. Ya, kadé nih, ngomong Inggris nih, nah. Bulan is Januari, Desember, yes. Nama bulan bahasa Bali, Februari. Oh, ada bulan khusus Bali. Ya, ya, ya. Oh, luar biasa. Oh, ya. Sepertinya ini tidak cukup hanya diam di sini. Ya, mau keluar? Boleh antar kami lihat-lihat di sekitar tempat sini. Nah, Tuan, ke mana tuannya? Kita antar, Tuan. Oh, atau Oh, ada. Ayo, ayo. Oh, Bapak. Ya, Tuan. Ini pura, ya? Itu bukan, itu baru pura itu. Itu pura. Ya, betul, ya. Tuan, ya. Pura apa ini nama? Itu pura Tirta Empul namanya, Tuan. Itu pura dalam, Tuan. Kalau bisa lagi boleh pura. Kalau nggak bisa lagi nanti tenggelam. Bisa begini? Ya, pura dalam dong. Banyak sekali orang datang ke pura. Iya, Tuan. Hebat, ada orang bawa apa nama? Iya, betul, Lé. Itu kesenengan, Tuan. Aturan situ. Aturan. Aturan. Itu kan namanya, Tuan. Oh, apa banten? Banten is Banten is woh-wohan. Woh-wohan is, Ada uli jaga kita. Yes, important one. Oh, untuk sembahyang. Iya. Oh, iya. Eh, bawa kamera boleh? Sabar. Kalau gitu, kamera. Ada nak kon motrek iraga. Motrek, bro, ternyata. Hah? Momo. Ah, ya, Tuan. Wis tentang Polres Amoy. Kembali dasar sing asli kena makan banyak halo. Yes. Foto senti. Senti, ah. Artinya, pura ini sangat bagus, sangat indah. Oh, beautiful. Ya, beautiful. Dan kagum dengan orang-orang Bali yang bisa membangun pura semegah ini. Oh, itu bukan orang Bali yang membangun, Tuan. Tukang. Oh, orang Bali. Oh, iya. Nilai seninya sangat tinggi. Mau ambil gambar lebih banyak. Boleh, silakan, silakan, Tuan. Ada banyak orang mandi. Wah, wah, boleh ini. Itu bukan orang mandi, Tuan. Bukan orang mandi. Bukan. Itu orang melukat, Tuan. Melukat. Lukatnya jangan diputar. Melukat. Melukat. Ya. Bukan mandi biasa, Tuan. Itu mandi suci. Jadi, pura tempat suci. Mandi di pura mandi suci. Ya. Siapa saja boleh mandi suci. Siapa saja boleh mandi suci, Tuan. Oh, berarti boleh. Oh, kalau itu saya tanya dulu sama dia, Pak. Juga, nih. Jadi tidak sembarang. Iya. Luar biasa sekali orang Bali. Kalau saja tidak sampai di Bali, mungkin tidak tahu dengan yang seperti ini. Luar biasa sekali. Di sana lihat ada asok. Oh, itu warung souvenir, Tuan. Is Rando, is NPS, is Celulo, is Fraksi, is dan lain-lain. Patung, patung. Ya, patung. Mau lihat-lihat souvenir, boleh antarkan? Bisa, Tuan. Kalau gitu, ayo kita lihat-lihat souvenir. Ayo, Tuan. Ini juga kan, Tuan? Oké. Engkén carané pang cara Luh Rai? Cara Luh Rai kéto? Saja. Oh, cara méméné Luh Ngombéng sing kéto. Iya, saja, cek mesep saja cara méméné. Oh, kéngkén to? Tuh, Luh Rai, yén baduet, matindasang raga, nih, cek misi maibo jegég, bin. Engkén carané pang nyak kéto? Duet kan ini? Oh, kéngkén carané pang duet? Iya, yén duet kéto tuh aku nak keluar besi kéto kan. Demen iraga mlajah, yén suba iraga demen mlajah, mungkin jebelog iraga pasti iraga lakar nawang. Men kéngkén, Nyai demen mlajah? Cang sing demen mlajah. Berhasil ba Nyai belog? Aku cang belog. Nah, nah, men kéto, men matindasang raga, engkén carané? Yé, matindasang raga tuh nak patuh masih tekenin mlajah. Kéngkén to? Demen ningalang tutur. Men kéngkén, Nyai demen ningalang tutur? Aé, cang demen ningalang gosip. Wah, kéto ba jeneng Nyai, ya, dija ada nak ramé. Jeneng Nyai kok paling malu. Nah, saja jelasin tuh. Nah, amat kéto. Dueg ba sing ngidang, matindasang raga masih sing ngidang. Sing ngidang. Yén jegég ba pasti cang ngidang. Eh, yén jegég tuh ngidang tuh. Engkén, Ida tawang? Ida tawang, cang. Engkén cang jegég? Sakana cang ningal munyin cangé. Ningal cang. Nyai dot jegég, cang Nyai ngalengang mulih. Oh, mulih, cang. Wah, siapa nih ngalengang mulih? Mulih. Ih, nyana koné suud nyadua nih. Saja, cang masih tuh. Nah, nah, cang mulih ini udah. Suud ini buat Nyai neked di rumah sih kéto. Lantas buat Nyai manjus. Manjus, cang? Ah. Langsung manjus? Rumah baju anyar. Oh, baju anyar ti, cang? Ah, suud baju anyar. Oh, lu cang bubak man bati nih dini. Oh, suba salut. Ah, salut, cang. Cang, cang, bin. Suud lantas Nyai naik ke pedemané. Oh, ke pedeman Luh Rai, ya? Ke pedeman Rai. Nyai sampai suud. Man ke pedemannya. Oh, pedeman Nyai. Wih, pedeman cang terus sebut bangkung. Ini orang sebut bangkung. Kan, suud tuh bocah pedeman cang. Oh, suud tuh nih. Nyai cukup. Ini ke pedeman. Wah. TV. Oh, kéto mau kayak bos. Kan nak ningalang. Kéné lakar pakai celana lagi. Kéto punya ningalang dulu, ah. Eh, ya, Neng. Apa nih gaé kok ajak dalu? Kadung biasa kok kéto. Gaé sambil rambut ngortang anak. Ih, masih ngortang anak lo? Ngortang lo, sebuah. Ortang kok anak jelek-jelek ya, kok? Eh, Rai. Masih ngortang lo anak jelek-jelek. Anak jelek. Saleledang anaké ngrasa, cara satuan mémén tiang, yén suba liu nglaksanang anaké, sinah liu anaké ané demen. Eh, men kénkén, dagangané suba masusun deh. Iya, suba-suba makan. Coba kebayang dagangan ini lo. Yén suba kéto, anak ngarep. Sengsarané lakar makatang i déwa. Pang da cara pajalan mémé. Pakangi, pakaun, panyawan sareng anaké unduk méméné bareng. Sakéwala mémé sing kéngkén. Ada jani kali pada mémé. Mémé ngedénang i déwa, tusing kabarengin panak muara. Suksma tiang. Kadi rasa tiang, tiang bales tresnan méméné. Sing mabaya. Tiang, tiang mémé meraosang. Asik kéto, Mi. Tujuan pedarman mémé. Pinaka bakti pepineh.